Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Anglong angkang along kedo Inglongso akhei atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi akejoi pen longle patta pi ponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Chengbiri arong arat atum thurpaksi tovar kacheselam pon. Khatkhati raikom saikhi atum pen bang ingkoi ariso atum rakhi kecho adim along an paledunsi rakhi ahormu pen kelong pon. Duarbagori APHLC amei aphu pen pherangke amei hini ponsi ASDC Jotson Bey aphan lamvoi kipi. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepathirpi ponsi Jakhong niphai throk arni Langkung Habe Memorial Town Hall along Karbi Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei, Sorkari Gaonbura, Karbi Anglong along kedo Revenue Circle Officer chokomar lapen ke Team Karbi Anglong atum pen chethan chimum amei pado pon. Laso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Blessing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, EMs, MAC lapen kaprek prek manpeng kethe atum ta chetongdun. Karbi Anglong along kedo Inglongso akhei atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen akejoi pen longle patta pi ponpo. Lasi labangso asai kepachun ponji along semi Karbi Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum an semi Mondol, SK lapen ARO atum along kachrak pachetongdunji aphansi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Karbi Anglong along kedo abangphu kedo-an Inglongso atum, Inglongso atum aphan longle apatta ke joike pen keklem ponji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen pini asai angdeng deng ponlo. Lasi laso asai angdeng along akejoi joike pen longle apatta kipiji laso asai angdeng keklem ponji ahut Karbi Rong Asar Amei lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Sorkari Gaonbura atum tame hala revenue staff, circle office lapen ke circle office along kedo Mondol, SK atum along cherap chetongdun nangji pu aphansi pini abangke nelitum amei kepha. Athe alamthe abangke lapu heno je Assam along ke Mission Basundhara pulo. Dak Karbi Anglong abangke Purthimi Akemang. Purthimi Akemang. Mane anuttin tame amethang kedo alongle abangke laso apatta kelongji aphan, laso aphan kapelongji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen mate Team Karbi Anglong ahin pen laso asai angdeng keklem ponji aphansi pini abangke kachingvai isi lo. Amekar mati, amekar atum alongle apatta doma avema laso kacherapdunji aphansi pini kehang. Chok. Prapjin pen Traditional Village Development Council kecheng ponji aphan semi labangso amei along semi chingvai pon-etlo. Lapen kenangsot alo an semi Delhi along an pali-etlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini ponthu. Hini abangke nelitum Village Traditional Council lapen ke Village Council Development Committee la hini keseng ponji aphan itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke Delhi along an pele-etlo. Laso aputhak aron kopipima keklem pon nangji, lahai aputhak keklem. Lapen customary court prapjin pen nelitum dak judge aphan appointment longlo pulote prapjin pen itum District Council Court along itum customary court laso kapangcheng ponji aphansi pini amei aron ateng laso kachingvai. Laso amei la sonthom aputhaksi kachingvai. Sir, আজি workshop-টো Pini aji Karbi Rong Asar atum an semi methang amekar atum semi longle patta kelongdun-etji aphan ke Karbi Rong Asar atum an semi asai abang cheklem pon pame nangpo. Lapen non sik finance pen semi rong rup chepethurji aphan Traditional Village Development Council along semi tangka nanglepo pu apot CEM Doctor Tuliram Ronghang pen labangso amei along kelam kejai pon thek apot Karbi Rong Asar Amei, Nijang Karbi Longri Amei ameiphu Bronson Teron pen semi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. Chingvai pon alam abangke lapu helo. Karbi Anglong arlo tribal arong an adon tin aphanta longle patta akejoi pen kipiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen pangdak pon tanglo. Lapen penap pen amatsi Karbi Anglong Autonomous Council pen notification issue po pusi alangli chechak pon tanglo. Lasi Karbi arat do-an lapen ke rong asar atum do-an, ilitum mekar mithur aphan than pen ilitum bangso Autonomous Council pen patta kejoi nangkepiji pu along ilitum mekar mithur aphan chethan pame nangji lapen ilitum adontin emekar aphan ta lapen tribal aso an aphan ke akejoi pen ilitum patta palongdunrep nangpo. Lapen ke isi alam abangke akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan ilitum Karbi Rong Asar Amei pen choro kangtung, kachoro kangtung alam ke lapulo, nelitum akemang rong asar atum Traditional Village Development Council pu ningkan pho throk pen nelitum akemang abang alangli non 16 Finance pen ke nelitum aphan rong rup arlo tangka nangpalutpo pu alangli pini nangchechak tekanglo. Lasi labangso Traditional Village Development Council ta nelitum prapjin pen kesengji aphan nelitum chingvai ponlo lapen ke alangli CEM akehai ta nelitum nangchak tekanglo, non amat seng nang lapen ke ason amung anta rong asar atum nangchesikdun bom pusi nelitum aphan nangpulo. Rong rup chokim ponlo putangte tovar kemesen abang akenangsot athe rong rup along ajat kachingthur asai le klem ponji puvoiphit sitame tovar abang mesen nangji. Lapen rong arat atum keklem kedam sitame isi kejoi kedo pu. Bonta Karbi Anglong angkang along penang an rong kepi anta mesen tovar kevedet ajok pensi rat atum kesung pen chechak nangbomlang. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon Lindok Rongpi arong lapen ke Tirkim Bey arong along sitame BJP atum aparivartan atomon kejapjedet ajoksi labangso ahavar ta pini anta mesen atovar avelang. Kedamtang MAC kilik ahut ke MAC Longbison Bey pen sitame vote kechehangdam ahut abangke rat atum aphan labangso atovar nangselam piponvek pusi lamchak chipi ponlo. Bonta MAC kilik jutdet ahut ke labangso lamchak ke pini anta papleng piponpedetlo. Lasi non kevangji kilik ahut abangke majok rat chari atum pen sitame kachingthur asai amo pen ke rat atum aphan chongthui chobai pon nangnelo pusi labangso ahavar arat atum pen ning kipung lapen ning duk chepaklang pon rinti. Non parla apor ahut masabak arve kejanglo ti langbung langphet lapen inghan kangther saide lapen inghan adong saidelo. Lasi rat atum pen kedam kevang masabak kejoi muchotji aphan pusi rat atum thurpak pensi tovar kacheselam asai sitame klem ponlo. Laso tovar keselam pon along pen sitame Lindok Rongpi pen Tilkam Bey arong ahavar along sitame bagan mate akhedat kedo ongmuchot atum pensi labangso tovar keselam pon along sitame kecherap chetodun thek apot Lindok Rongpi lapen ke Tirkam Bey arong arat atum pen kachoro pajir pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Karjap abangke ladak Rongkhang MAC constituency lo, Chengbiri polling, Lindok Rongpi arong lapen Bey Tirkim arong. Lapulo, nelitum la social media athengno kevang nangkok abang lapuson henlo. Labangso arong along nelitum, ma neli ta neli rong amarlo, neli rong asonlo. Lapen nelitum edon inut, labangso edon inut lapu pene phokep pene pharo isi lapu edon inut chirung cherek pen nelitum tovar cheselam nangkoklo. Labangso tovar cheselam nangkok ba thepi abangke, nelitum kedamtang ex MP Horen Sing Bey akehai aphan tame nelitum penang an birta piponlo, birta pipon pen nangselamle pu alangli nangchipupe, nangselamji pu. Bonta me laso nangselamji pu pen alangli kedamtang 2019 ningkan alangli MP haidet pen Chengbiri arat along, Chengbiri a-polling along ke, ma Chengbiri arat along ke ahar chi masi checharsi checharchelo, thek pusi thek pon longlelo. Non pu alangli MP avedet anlo. Lapen lalo nelitum isi puthot kachiningri abangke keda, non kedobom Rongkhang MAC, Rongkhang MAC akehai Longbison Bey aphan tame lapulo, nelitum kachiningri abangke alangli chu kedamtang MAC election aphrang aphrang labangso arong along, Chengbiri polling ang arlo, Lindok Rongpi arong along, rong asarthe hem asi mei nangdunlo, vote kerek amei. Labangso amei ahut alangli kaningje kang pulote alangliphan, neliphan jongsi nangpahaidetlo pulote alangli tovar ke-ik tame nangvanpipo pu labangso kaningje. Labangso kaningje apot alangli nangbonaipiji pulo ning chethelo, laso ahut nelitum ta penang an alangliphan tame Chengbiri arat atum aphan penang an vote joklo, penang an pahailo. Pine first position asonsi padam, alangliphan padamlo. Bonsitame alangli alam chak pen chepaplengpedetlo. Chepapleng alangli Rongkhang penang an homosti, penang an PS alangli chelangle pupe, chelang bonsitame nelitum arong abang. Rongkhang arlo kachingthur thenei, kadevelop le nei pulote nelitum arong la Chengbiri a-polling, Lindok Rongpi arong lapen Bey Tirkim arong. La arong ni along alang sorkar pen kelangle nei arong pulote. Jongdam me alangli Kedamtang Horen Sing Bey sitame alangli ha papa ahut penta Chengbiri ahavar ke neli rong ateng lo pu. Alangli nangpipe pupe nangpi aphrang Meri Hing punoi jat punoi ta alangli nangpilo nangpipe pupe. Bonta me netum non rat akesung nai pulote tovar. Netum non ta do pine keso ke-un-e jirlo phirlo punoi netum auto pine kachohang ta netum sungpik hangjang chingdoi chingdoi bare becheng bithi. Non pupe piningkan isi pupe kaselam. Netum aningkanvang ta cheselam nanglo. Cheselam nanglo ningkan isi pen betai hini betai thom ason cheselam nanglo rong chirung chirek pen cheselam nangbomlo. Ning het lang ho. Keda chu dak lata rong asarthe amarlo dak Lindok Rongpi arong asarthe amarsi mei nangdolo labangso BJP atum. BJP atum mei nangdo pen akehai la all financer Rongkhang along. Nani kali ne kalang ne arpu bang chinine dalo an chinine la leng thi thuman chinine de de tima tidi. Labangso ahut alangli nangchechaklo. Nangchechak pen penang anlo, ne non anta ningkan pho plengdet ta non ephong nang party nangpahai thunoi, party nangpahai thunoi pu la apu-an si dokhang janglo. Nang alangli ke ephong atang thak le thakthak, ephong le thakthak le thakthak. Lasi itum abangke ning chekhang un-e, keso ke-un-e chechak un-e si. Edon inut chirung cherek pensi itum abangke rong gari chohang pen sand level abang chethok nangkoklo. Lasi lapen chorolo, lapu bagan nangklemdun, lapu la Chengbiri ahavar, la Lindok Rongpi arong ahavar, bagan dum dudupik, Dongkasor. Penang an atum ke nangrap unlo, penang an atum ke nangrap un-e ta dolo, kesung pining ke anuttin ta crisis o pu saide. Alam abangke mane 500, mane 200, mane 300, lasonsi nangrap unlo. Lasi alanglitum tame choro nangji, nelitum lapu, nelitum arong arat akesung ahut nangrap un thek apot, alangtum tame choro piklo, choro parpiklo. Khatkhati Police Station keparlopon Lahorijan along ongdung ariso atum rakhi kecho mate drugs kecho pen kepangsom durdi tik ajok pensi adung arai kedo arat atum ke kedo kethakji aphan kesung dokoklo. ড্ৰাগছটো কোনে খায়? ই যে ড্ৰাগছটো আনে ইয়াতে দিয়ে, চবে খায়। ক'তে খায়? তাৰ ভিতৰতে বহি। কেনেকে বহি খায় দেখাবিচোন। লৈ যায়, খায়। ল'ৰাটো কোনোবা এখন লৈ যায়, কোনোবা এখন খায়। দুইটা, দুইটা। ঐ, দুইটা আছোন, ছাৰ। সিহঁতে কেনেকে খায় অলপ দেখাই। आनंद, तुम अच्छा से बता दो जरा। अगर देखो आनंद, हम तुम लोग के साथ में कोऑपरेट करेगा, तुम भी कोऑपरेट करो। Laso aphuthak Lahorijan ahavar arat atum pen semi Khatkhati Police Station along kedo raikom saiki atum pen labangso birta pisi Khatkhati raikom saiki lapen ke penang an cheroktok arat atum pen semi cherap chetodun pensi rakhi kechover ariso atum kepangsomver adim aklong an pali damsi bang ingkoi ariso atum rakhi kecho atum pen semi nep ingnang pon longlo. তেওঁৰ কথাটো যদি আপুনি সেই মানুহকেইজনক সোধে, যিকেইজন তাত আছে, তেওঁলোকে ক'ব যে তেওঁলোকে ইয়াত ড্ৰাগছ খাবলৈহে আহে। এই মিছা কথা কৈ লাভ নাই। ড্ৰাগছ খাবলৈ আহে। চিৰিঞ্জখন এনেকুৱা অপেনলি যদি ৰাখি দিয়ে, ডিছপ'জ কেনেকৈ কৰে? ডিছপ'জ এনেকুৱা কৰে, মাহত যদি সেইকেইটা লৈ বেলেগ জেগাত এইটো ডিছপ'জ কৰিব, সপ্তাহত যায়গৈ, ছাৰ। সপ্তাহত গ'লে এটা দিনৰ ভিতৰত এনেকুৱা জমা হোৱাৰ পিছত সেইকেইটা যদি কোনোবা বাচ্চা লৈ, এটা কোনোবা বাহিৰত লৈ কিবা এটা চিটুৱেশ্যন ক্ৰিয়েট হয়, এইটো পলিচিটো ছাৰ কোনে দায়িত্ব ল'ব? আপুনি নিজে কওকচোন ছাৰ। এইটো চাওক, গোটেই এৰিয়াটো তাৰ পুৰা ড্ৰাগছৰ টেমা, গোটেই এৰিয়াটো ছাৰ, গোটেই এৰিয়াটো ড্ৰাগছৰ টেমা, বেলেগ টেমা। এই টেমাটো আপুনি কি প্ৰভাইড কৰে? টেমা যে ইয়াত পায়, নাই, নাই, আপুনি নিজে কওক। আপুনিতো এইটো আপুনি কি, নাই, নাই, আপুনি কি পোষ্টত আছে? আপুনি ইয়াত কি পোষ্টত আমি আছে? এডিকেটাৰ ওপৰত কাম কৰি আছো, সিহঁতক কেনেকা আপুনি কি, নাই, নাই, আপুনি ইয়াত কি পোষ্টত আছে? মই project director. Project director, আপুনি গম নাপায়। আচ্ছা, এই আই কাৰ্ড আছে ন আপোনাৰ? আই কাৰ্ড আছে? আই কাৰ্ড নিদি আছে। নাই, নাই, লাগিব নহয়। কিয় মানিম আমি? এই টেমাত আপুনি কি প্ৰভাইড কৰে? ময়ো প্ৰজেক্ট ডাইৰেক্টৰ বুলি কৈ দিব পাৰোঁ নিজকে। আই কাৰ্ড দেখুৱাওক। ছাৰ, আই কাৰ্ড দিয়া নাই, ছাৰ। অ, হ'ব, বেছি সোধ-পোছ কৰি নাই। Raikom saiki atum pen bang ingkoi ariso atum aphan ke arju peter tok asai deng pon thusi than pari dunsi puthot toi thuyatlo. Bonsitame labangso angbong pen inut Ramzan Ali aphan ke karju peter tokji aphan semi raikom saiki atum pen puthot chepari deng pon thuyatlo. সেই মৰ্মে আমাৰ লোকেল থানাৰ আমাৰ খটখটিৰ অ' চি ডাঙৰীয়া আমাক জনালে যে এনেকৈ এটা অভিযোগ আছে আৰু সেইটো আমি ব্যৱস্থা ল'ব লাগে। আৰু তাৰ পাছতে আমি আহিলোঁ ইয়াতে, আহি মেলি, আহি দেখিলোঁ ইয়াতে যিহেতু এটা NGO চলি আছে, এইটো OSD centre বুলি কৈছে, কিন্তু আমি ইয়াত দেখিবলৈ পালোঁ যে ইয়াত এটা ড্ৰাগছৰ বেহা চলি আছে। ইয়াতে বহুতো সৰু সৰু ল'ৰাও ইয়াতে আছে। আমি আহি ইয়াতে লগ পালোঁ, প্ৰায় 20 গৰাকী আমি ল'ৰা ইয়াতে লগ পালোঁ, যিসকলে অলৰেডি ড্ৰাগছ সেৱন কৰি আছিলে। আৰু লগতে গোটেইখিনি আমি হেৰি কৰাৰ পিছত, গোটেই চেক কৰাৰ পিছত আমি পালোঁ ইয়াতে বহুতো চিৰিঞ্জ বা তেনেকৈ ইউজড যিখিনি আমাৰ নিডলছ হয়, সেইখিনিও আমি উদ্ধাৰ কৰি ইয়াতে পালোঁ। আৰু এই যোনটো NGOৰ স্বত্বাধিকাৰী, তেখেতকো আমি সোধ পোছ কৰিলোঁ। তেখেতে কোৱা মতে এইটো OSD centre হয়, ইয়াত কিন্তু একো তেনেকে চলি থকা নাই বুলি কৈছিলে। কিন্তু যিহেতু আমি হাতে লোতে সকলোকে ধৰা পেলালোঁ, তো ইয়াতে গোটেই ছবিটো ওলাই পৰিলে যে ইয়াতে ড্ৰাগছৰ বেহাও চলি থাকে। তো সেইখিনিয়ে কথা, আৰু পৰৱৰ্তীয় যি ব্যৱস্থা ল'ব লাগে সেইটো আমাৰ আৰক্ষী প্ৰশাসনে ল'ব, আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা যি ল'ব লাগে আমি এইখিনি লৈ ল'ম। Thank you. এইবিলাক চব ক্লায়েণ্ট হয়, খোৱা মানুহ হয় সেইবিলাক। ইয়াত দেখা গৈছে 20জনতকৈ অধিক লোক আছে। গোটেইকেইটা drugs addict. Daily 300 মানুহ আহে OSD খাবলৈ। OSD খাবলৈ আহে। চাদাৰ টাইমত কি ঔষধ থাকে? OSD থাকে নেকি? ছাৰ, চাদাৰ টাইমত ইয়াত আমি বহুত থাকে, সিহঁতি খোৱা মানুহ হয়, এতিয়া আমি কি ক'ব পাৰিম ছাৰ? ইনজেক্টিং ড্ৰাগ ইউজাৰ হয় এইবিলাক। আপুনি NGOৰ কি হয়? ছাৰ, মই PD হয়। নাম কি আপোনাৰ? ৰমজান আলী। কিমান দিনৰ পৰা চলাই আছে এনেদৰে? ছাৰ, মই ইয়াত এবছৰৰ পৰা কৰি আছোঁ। এবছৰৰ পৰা এনেদৰে আপোনালোকে ড্ৰাগছৰ নাই, আমি OST দি আছোঁ ছাৰ। OST দি আছোঁ, নিডল চিৰিঞ্জ দি আছোঁ, ICTCত লৈ গৈ আছোঁ, HIV positive ওলাই দি আছোঁ, ARTত লৈ গৈ আছোঁ, সিহঁতক লিংক কৰাই দি আছোঁ। কিন্তু আজি আৰক্ষীৰ অভিযানত দেখিবলৈ পোৱা গ'ল ইয়াত চাদাৰ টেমাত ড্ৰাগছ উদ্ধাৰ হৈছে। কি ছাৰ, ক'ব? চাদাৰ টেমাটো ছাৰ ক্লায়েণ্ট উঠি লৈ আহে, এতিয়া চাদাৰ টেমা সিহঁতি কি কৰে, সিহঁত চেক কৰিবতো নোৱাৰোঁ আমি। তো as a PD, আপুনি এইটো চেক কৰিবলৈ আপোনাৰ দায়িত্ব এইটো। ছাৰ, আমি চেক কৰিব নোৱাৰোঁ ছাৰ। কেলে চেক কৰিব নোৱাৰে? আমি কেনেকৈ চেক কৰিম সিহঁতি কি খাই আছে, কি কৰি আছে? যি প্ৰায় 20জন যুৱকক ইয়াত ছাৰ, দেখা গৈছে, OST খাই তেওঁলোক গোটেইকেইজনে কিন্তু OST ল'ব আহে, নহ'লে নিডল চিৰিঞ্জ ল'ব আহে, এইবিলাক কৰিবলৈ আহে sir. Needle syringe exchange programme আছে আমাৰ লগত, আৰু OST programme চলি আছে, আৰু কণ্ডম চাব দি আছোঁ আমি, এইবিলাকে ছাৰ। তেওঁলোকে নিজে কৈছে যে নিজ মুখেৰে যে ড্ৰাগছটো ইয়াত সেৱন সিহঁতৰ ভিতৰত কি হৈ আছে ছাৰ, আমি আপোনালোকে যোগান ধৰে বুলি কৈছে তেখেতসকলে। হা? আপোনালোকে যোগান ধৰে বুলি কৈছে। ছাৰ, আমি কেনেকৈ যোগান ধৰিম? আমি ইয়াতো বুজাই আছোঁ, সিহঁতি কেনেকৈ ভাল হ'ব পাৰিব, কেনেকৈ ভাল সমাজত চলিব পাৰিব, এইটো কৰি আছোঁ ছাৰ। আপোনাৰ মতে তেওঁলোকে মানে মিছা কথা কৈছে? ছাৰ, সিহঁতি চাইক'লজিকেল ডিছঅৰ্ডাৰ মানুহ হয় ছাৰ। আমি কি ক'ব পাৰিম ছাৰ? আমি আমাৰ কাম কৰি আছোঁ ছাৰ। Jakhong niphai 6 arni APHLC Duarbagori amei pu Mohon Sing Ingti pen pherangke amei ingni ponsi ASDC Jotson Bey aphan lamvoi kipi. ASDC atum Karbi Anglong along ke regional party pulo tangte kopi apotsi kedamtang MAC kilik ahut ke Biching Rengthama constituency along abangke candidate chemi avedetlo. Lapen alanglitum kaike amatsi kopi apotsi APHLC atum aphansi nangjongverlo. Lapen alanglitum kaike amatsi kopi apotsi APHLC atum aphansi nangjongverlo. Non kachiribom BJP sorkar atum aphan lamthe sinata alanglitum ke arbok ahi lapen jongdun ahi pen chenglok ason ason alam pen ASDC Jotson Bey aphan arbok pon. Jong nangkangtum abang Jotson Bey. Jotson Bey pulo alangli ke electoral roll keche kebe aso atum aphan thanlap nangji puke ladak Sixth Schedule along ketok ave pu. Sitame ako case ta haihe pusi alangli keningjelo. Lake case haine haine lake netum APHLC aphan nang-arju nangnelo, nangli court aphan le arju dama. Jotson Bey ke hai. Karbi akhei avi aphi kangsi abanglo, neli nangpuji abangke. Kopi pulo ma pute, nanglitum jongsi Karbi avi aphik do pute, nanglitum ke BJP along kejangdun ling nangji akam ave. Pini regional pute nanglitum ke national party pen chiprekchet. Sitame kedamtang nanglitum theklonglo, nanglitum jongsi regional, ahok pen regional pute, kedamtang MAC election ahut kopi pulo nanglitum Bithung Rengthama pen arjapdun haihedet. Je Congress atum abang arjapdundetlo to, halatum ke BJP pen national party jan apot alangtum abang understanding dokok hai lo meme. Sitame nangtum jongsi Karbi akhei aphan keraikom, kai Karbi angphun kerai abang pute nangtum hadak thurdunvek nangji, kopi pu nangtum thur haihedet. Ladak pensi klangdaklo je nangtum, nangli son son ASDC a-leader ke Karbi apu aphan le karjap kali, nangli methang apok aphansi nangli karjap. Pen electoral roll along keche kebe aso atum aphan than, amen than nangji pu ketok ave pu. Nangli Sixth Schedule alam chinine der pulo. Sixth Schedule kitap pori der pulo. Pen hadak neli nangtheklonglo ke. Nangli Sixth Schedule kitap pen le nangli lam kethan kali. Pine tok voivoi, foolscap bohi along tok voivoi pusi nangli hadak purbom. Si nangli ningje ponbom. Laso electoral roll aya case hai ma haihe ma ke ha 24 plus chinilo, Karbi Anglong arat kethe kere atum nangchinilo. Kopi pusi ante la thanthedet pu lake council asor aphan nangli puno, netum APHLC aphan nangpuji akam avelo. Council asor ante hala ante nangli Hemai Phangcho along le alam ta dolo ante. Hala ta court pen hailo. Hala aling ke claim haihedet ke ante council asor. Eviction haihedet ke. Thik son thaklo ladak council along ta komatlo claim nangji pute. Council along CM EM atum si laso electoral roll abang ke ingthan nangji pu tok nangji pulo. Ta latum klemkledet, chiklo throk pidet ta klemkledet. Ha 2017 pen ningkan throk chokdet tame non abang ke paplengpedet. Adai komatlo pute council asor lo, nangli people council asor aphan poidet. Pen PGR, VGR along le ta netum ke aphrang pen ta pubomlo. Nangli det keningje kalilo dak ke. Netum APHLC do-an, mate Karbi Anglong arat atum an ke laso alam keningje holo. Nangli le PGR, VGR along le alam ke chini chot kalilo. Chini abang dolo. Sitame pini arni eviction haidet. Kopi apot nangli eviction haidet pu, kopi apot nangli council asor aphan pu haidet. Kopi apot netum aphan APHLC aphan nangjong dore cholo. La mane nangli abang ke APHLC atum aphan abang ke nangpabenji, nangli Team Karbi Anglong atum aphansi nangli abang ke abidun ro. Laso apotsi nangli abang ke lahai alam sitame netum aphansi nangpuchot. Pini arni an ta nangli BJP atum aphan pu hai hela. Pen kepachobei alam kethan komatlo pute, Team Karbi Anglong atum pachobei be ma. Development akam keklem an. Klemjaplo Karbi Anglong, sitame tovar ta avejaplo, dolong ta avejaplo, kachingthur ave, sakuri ave, bakuri ave. Non het jong sitame hala Karbi Langpi Hydro Project along bang 38 aphan ningkan 7, ningkan 78 ora dak kam chongdat der amonit atum aphan interview kehang epathe pen amat papheldetpo ajoine interview papheldetpo, alangtumsi interview alo kipidam palele, apor ateng pen palele anta da. Sitame akoi kipi abang ke interview nangpidunde apotsi thanlappo. Ante labang ta komatlo ante. Adai ke ante. Nanglitum pudunlo ma, ante dak ta sesongnon ma. Sesongnon de. Ili Karbi atum aphan ke lason voreng nangkangthanbom. Lapen ke ilitum aphan Karbi atum aphan ke nangkebhakbom. Nanglitum ahokpet abang regional party pute nanglitum abang ke APHLC alongsi nangdodun nang. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.